Selamat datang kami ucapkan kepada seluruh tamu undangan dan juga VIP yang sudah datang pada kesempatan kali ini. Gadis Melayu menjadi kita mendengarkan musik. Betul ya. Selamat datang untuk kita semua dalam rangka New Factory Launch PT Valeo AC Indonesia Kota Batam. Today we gather here to celebrate the grand opening of Valeo Batam new site. So this moment is not just a successful physical relocation of a new site. Now allow me to express my deepest gratitude to all our employees for your hard work, responsibility, and creativity. For the staff of PT Valeo AC Indonesia to enter the new building of PT Valeo AC Indonesia.